Salamo se fulu maletasi. O le fatuatua o tavita ia Yehova, ma le usu pese o le salamo a tavita. O te whaalango ia Yehova, se ale mea tau te whaimai ai ia te au. I nā sola ia e pei o le manulele i lo o tau maunga. Awa, whauta, o e whai ami o le anga ua lātou lolo ule au whana. Ua lātou tu ule u i le fua. E whana whaalilo lilo ai e ua tonu o lātou loto. Awa ua fulisia whaavae. Se ase me mawhai ai le tangata ami o tonu o na whai. O Yehova o ilona malu pa ia o ia. O Yehova o lo i le langi lona nofo ali. E sila mai o na fofonga. E tofo le whana ua tangata e o na lau fofonga. E tofo e Yehova i le ua ami o tonu. A ua inosia e lona fina ngalo le whai ami o leanga. Ma le fia i le whaasaua. E whaatoto whaua mai e ia i lunga o e whai ami o leanga o mai lei. O le afi ma le te io. O le matangi foi e manunu ai. O le tofi lea o la lato wipu. Awa o Yehova le ami o tonu. E fia o ia i le ami o tonu. E sila o na fofonga i le ua ami o sao.